Ndabasuje mbahaye ikaze kuri Chabi Esport amahoro y'Imana abane namwe aho mise bice bitandukanye bifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no kugira igicamunsi cyiza aho muri yose mu bice bitandukanye n'umwanya tuje kurebera hamwe transfer update ziri kuvugwa ku mugabane w'Iburayi aho tugiye guhera kuri bombe imaze kurekurwa n'ikipe ya Newcastle ntago ari yirekuye ahubwo n'umukinnyi uyikinira umaze kuyirekura uyu nguyu bamwita Alexander Isak umukinnyi w'imyaka 26 kuva mu gihugu cya Sweden akari umukinnyi umaze sezo zigera kuri ebyiri mu ikipe ya Newcastle yasinye amasezerano kugera mu mwaka wa 2028 aturutse mu ikipe ya Real Sociedad mu gihugu cya Espagne uyu nguyu nyuma yuko ikipe ya Liverpool itanze bid muri ikipe ya $120 umukinnyi bakaza kuba bavuga Newcastle ko atagurishwa ikipe ya Liverpool ikahita ihindura ibitekerezo ikahita yigira gushaka umufaransa wita Hugo Ekitike wamaze kuba anagera mu ikipe tubuze kugarukaho kubye muri uyu munsi uko byagenze. Alexander Isak afatanyije n'abanyamategeko be abamuhagarariye cyangwa se abagent be bamaze kuba batanga transfer request mu ikipe ya Newcastle United bayibwira ko badashaka kuyikinira umwaka utaha w'imikino babareka bagakora move cyangwa se akaba basohoka mu ikipe muri iyi summer transfer window turimo. Ni ikipe ya Newcastle yerekeje mu gihugu cya Singapore ku munsi w'ejo ikagenda idafite Alexander Isak bakamusiga mu gihugu cy'Ubwongereza. Byinshi byagiye bivugwa abamaze kumusiga ariko amakuru asohoka avuga ko uyu mukinnyi yasizwe kubera ikibazo yari afite kimvune ari kumwe n'abaganga bari kumukurikira. None umunsi umwe nyuma yaho umukinnyi yahise asaba ko yakora transfer iva mu ikipe ya Newcastle United. Ni umukinnyi umaze mose ebyiri amaze gukomveka nubwo yagiye agiramo imvune nkeya ariko n'umwe mu rutahizamu beza twavuga isi ifite kugeza kuri ubu ngubu n'umwe mu rutahizamu beza yamaze rero kuba atanga icyo bita transfer request cyangwa se asaba ko bamurekura akaba yasohoka mu ikipe ya Newcastle United muri iyi summer turimo iyi window akaba ayifuza ko yasohoka n'umugabo ukeneye iyo nakita ngo ni transfer ye ya nyuma iri ku rwego mpuzamahanga cyangwa se yo ku rwego rwo hejuru dore ko amaze kujya ku myaka 26 ni aba ari transfer akoze ya nyuma ihenze akazamurirwa musara cyangwa se aramutse aguzumye mu ikipe ya Newcastle ngaba arasaba ko yakongezwa umushahara kugera ku bihumbi 300 ku cyumweru. Ese Newcastle iraza kwemera kurenza 120 yari yarihaye imugeze ku bihumbi 100 birenga bikubye inshuro 3 ibihumbi 300? Nibyo gutega amaso reka dutegereze turebe ko bigenda. N'umugabo gusa ugiye kujagaraza isoko cyane ko abarutahizamu benshi bari mu makipe atandukanye barimaze kuba bafite stabilité amakipe abona atabakuramo naho bari bagomba kuba bahaguma. Ikipe ya Liverpool yaramushakaga yamaze kuba igura undi mukinnyi, Arsenal nayo yamaze kuba izana undi mukinnyi ugiye kuba yinjira, bivuze ngo hasigaye ikipe ya Manchester United n'ikipe ya FC Barcelona zishobora kuba zareba uyu mukinnyi Alexander Isak kuva mu ikipe ya Newcastle United. Umwe mu barutahizamu beza bageze mu myaka myiza yo gukina ndetse bamaze no kwikonfirima muri English Premier League. Tuvuye muri Premier League mu ikipe ya Newcastle tunakomeje mu ikipe ya Arsenal bazanakina no muri iyi weekend. Ikipe ya Arsenal ikaba ifite umukino izakina na Newcastle muri iyi weekend nyuma yo gukina ku munsi w'ejo watambutse bakinye ikipe ya AC Milan bitsinda igitego kimwe ku busa ariko bageze muri penalty ikipe ya AC Milan iza kubatsinda ikinyeranyo cya penalty imwe, penalty eshanu kuri penalty enye akarizo ikipe ya Arsenal yaje kuba itsinda ikipe ya AC Milan. Ikipe ya Arsenal inkuru nyamukuru ntabwo ari uko yakinnye umukino ku munsi w'ejo ahubwo nuko mu masaha 28 ari imbere uwo bita Victor Gyökeres agiye kuba aza mu ikipe ya Arsenal. Abafana b'ikipe ya Arsenal hirya no hino ku isi hose barishimye ubu ngo gusuhuzana ikimenyetso ni ikimenyetso ni gutya abafana ba Arsenal gukora ikaba ari celebration y'uwo bita Victor Gyökeres ngo wiyumva kuri calibre y'abarutahizamu ba Erling Haaland na Mbappe n'abandi ba world class striker bahari kugeza kuri ubu ngubu. Uyu mukinnyi yamaze kuba yumvikana 100% byose n'ikipe ya Arsenal, igisigaye ni gukora medical test agasanga abagenzi be muri pre-season aho bayikomereje muri Singapore. Tuva mu ikipe ya Arsenal
iyi ni ikipe Arsenal yinjizamo abakinnyi batandukanye barimo Noni Madueke, yinjizamo Martin Zubimendi, yinjizamo abakinnyi batandukanye barimo bita Christian Nogard, abakinnyi yagiye yinjizamo muri iyi season nibwo Arsenal ikoze movement zikomeye ndetse n'abafana ba Arsenal bishimiye cyane cyane transfer igiye kurangira yamaze kuba yumvikanwaho byose bari gufinalizinga ibyanyuma ya Victor Gyökeres mu ikipe ya Manchester United. Amakuru naho ni menshi nyuma yo gusohoka k'umukinnyi witwa Marcus Rashford, mbere yaho bari bamaze kuba batangaza bita Brian Mbeumo kuva mu ikipe ya Brentford, record kuri miliyoni zirenga 60 zose n'eshanu. uyu mugabo nawe yinjira mu ikipe ya Manchester United na add-ons zizagera kuri miliyoni 70. umukinnyi yamaze kuba agera mu ikipe ya Manchester United yanajyanye n'abagenzi be muri Amerika, bamaze kuba banakora imyitozo ya mbere aho bari Chicago bitegura imikino ya NBA Summer League ya Premier League Club Summer League izabera mu gihugu cya Amerika. Muri weekend barakina n'ikipe ya West Ham United y'umutoza Graham Potter. Ikipe ya Manchester United nyuma yo kwinjizamo Brian Mbeumo akamaze kuba atangira imyitozo, Matthias Cunha bamaze kumenyera mu ikipe ya Manchester United. Ikipe ya Manchester United iracyavuga ku mwataka kurenza uko ishaka umunyezamu. Umwataka nta wundi, umutoza w'ikipe ya Manchester United arashaka umukinnyi wakiniye muri Premier League umaze kuyimenyera bitewe na experience y'amezi 6 agize mu gihe yaje guhera mu kwezi kwa 12 mu ikipe ya Manchester United. Umutoza ari gutangaza ko we ashaka wo bita Ole Watkins, ni rutahizamu ikipe ya Aston Villa umaze iminsi muri Premier League, wanafashije ikipe ye gukina Champions League ndetse akanifasha no kwitwara neza bakagera muri kimwe cya kane kirangiza bakuwemo n'ikipe ya Paris Saint-Germain. Ni ikipe ya Manchester United ikomeje gushakisha rutahizamu. Ole Watkins arifuzwa n'umutoza, naho umuyobozi witwa Viveri ushinzwe ibijyanye na recruitment ndetse na transfer mu ikipe ya Manchester United we akaba yifuza ko yazana uwo bita Benjamin Sesko, uyu akaba ari umunya-Slovene ukina mu ikipe ya RB Leipzig. Umwe mu bakinnyi beza nabo bamaze kuba bimpressiona, yatsinze ibitego 15 muri season itambutse, ariko n'umwe mu bagabo b'abasore bakiri bato ku myaka ya 23 nawe uri kugenda azamuka ukomeje kugenda ashakishwa ari kuri shortlist ikipe ya Manchester United. Igihe cyose Ole Watkins w'imyaka 29 yaba atabonetse bazana uwo bita Benjamin Sesko kuva mu ikipe ya RB Leipzig, mu gihe ariko amahitamo ya mbere umutoza w'ikipe ya Manchester United ni uwo bita Ole Watkins kuva mu ikipe ya Aston Villa. Manchester United yamaze kuba ina-approachinga ikavuga ngo ibaza mu ikipe ya Aston Villa ngo bimeze gute, umukino wanyu bihagaze gute, twaganira twagura, ariko nta bid nimwe iratangwa. Niko Manchester United yamaze kugenda kubaza niba bikunda ko uyu mukinnyi yasoka muri ikipe. Bibutse ko n'ikipe Aston Villa nayo igomba kugurisha, ko hari ibihano izafatirwa na PSR ishinzwe kureba bijyanye n'umutungo w'ibyo winjize n'ibyo usohora, kubera ko mwaka ushize ari investije cyane, igomba kuba rero hari abyo yarengeje, iraza kuba izaba ihabwa ibihano. Irasabwa rero kwinjiza abakinnyi ariko ikagira nabo yasohoye, ikaberekana ko ari byinshi yinjije kugira ngo bikavaringe igihombo yagize mu myaka 3 itambutse. Ibyo Premier League igenderaho ireba ibihombo ndetse n'inyungu byabonetse mu makipe. Bivuga ko birashoboka ko ikipe ya Manchester United yakora transfer n'ikipe ya Aston Villa ikirimo n'umunyezamu bita Dibu Martinez. Uyu nguyu Emiliano Martinez wavuye mu ikipe ya Arsenal akaza muri Aston Villa, umwe babafashije kujya mu mikino Champions League Aston Villa herukagamo mu myaka irenga 50 itambutse. Iyi kipe ikaza kuba ijya muri Champions League ikanarenga amatsinda, ikimeze nk'amatsinda muri playoff, ikajya mu mikino ya knockout stage ikagera muri kimwe cya kane kirangiza. Aston Villa akaba ari imwe mu makipe ifite abakinnyi bari hot cake, bari gukurikiranwa n'amakipe atandukanye, by'umwihariko ikipe ya Manchester United. Mu ikipe ya Chelsea ho bakomeje gusakisha uwo bita Xavi Simon. Ikipe ya RB Leipzig ikaba nayo ishaka kugira ngo icuruze, ikeneye umukinnyi w'ikipe ya Chelsea bita Chukwuemeka wahoze mu ikipe ya Borussia Dortmund nk'inizanyo, bakananiranywa n'ikipe ya Chelsea kugira ngo bamugumana. Ikipe ya Chelsea irashaka kumutanga mu ikipe ya Leipzig, ikaba ibakora swap deal, ikipe ya Chelsea kongera amafaranga ikaba yabona umukinnyi ukina nyuma ya rutahizamu wo bita Xavi Simon, akaba ari rutahizamu international w'ikipe y'igihugu y'Ubuholandi unakina mu kibuga anabanzamo. Ikipe ya Chelsea akaba ari iryo soko yimirije imbere, ikomeje kureba ko yabona undi mukinnyi ishaka. Ni umukinnyi kuva mu ikipe ya Benfica
bita John Hato, ikipe ya Chelsea ikaba iri kumushaka mu ikipe ikaba mu ikipe ya Ajax ireba ko yamuzana. John Hato akaba ari umwe mu defenseur beza bari kuzamuka bameze neza, ikipe ya Chelsea ishaka kuba yamuzana nyuma yuko ishaka gusohora wita Disasi ndetse na Wesley Fofana wagize imvune nyinshi. Umwe mu defenseur banahenze ikipe ya Chelsea bagomba kuba banasohora muri iyi kipe. Ikipe ya Chelsea ikaba ishaka uyu mukinnyi yitwa John Hato kuri miliyoni 35, nawe agomba kuba ari umukinnyi biri likely ko aza mu ikipe ya Chelsea Football Club. Yaricecetse cyane nyuma yo gutwara igikombe cy'isi cy'amaklabe cyaberaga mu gihugu cya Amerika, itsinze yandagaje ikipe ya Paris Saint-Germain ibitego 3 byose ku busa ku mukino wa nyuma, ibifashijwemo n'uwo bita Cole Palmer ndetse n'umukinnyi Joao Pedro bari baguze mu mikino mu gihe kitari kirenze ibyumweru 2 bamuguze mu ikipe ya Brighton Hove Albion mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe ya Chelsea kandi iravugamo na transfer y'umukinnyi bita Alejandro Garnacho kuva mu ikipe ya Manchester United. Uyu nawe akaba ari umwe mu bakinnyi bari guhangwa amaso baza gukina mu ikipe ya Chelsea ku ruhande rw'ibumoso. Numwe mu bakinnyi bakomeje gukurikiranwa n'ikipe ya Chelsea, yanamuvuzwe no mu kwezi kwa mbere na season ishize mbere yo kwitangira yavuzweho. Uyu akari mu bakinnyi babandi bari basizwe 5 n'umutoza Ruben Amorim yagiye asiga akavuga ko atazabifashisha, agomba gusanga abana navuye Carrington baragiye adashaka kuzabakoresha muri season itambutse. Uyu mukinnyi wese ko yashwanye n'umutoza Ruben Amorim kuri finali ya Europa League ubwo atamushaga mu kibuga ngo abanzemo umukinnyi we, akaza kuvuga amagambo atari meza. Umutoza akaza kuvuga ngo uyu nguyu wiyumva no ku rwego rurenze urwariho nagagomba kuba akorana nanjye, ko nshaka gukorana n'abakinnyi banyubaha kandi bafite umutima wo gukora ndetse no gukorera hamwe mu ikipe bakumva ibyo umutoza avuga. Byinshi byakomeje bivuga mu ikipe ya Manchester United yuko hari icyo bita player power, abakinnyi bagira imbaraga nyinshi kurenza abatoza cyangwa se abagomba kuba bayobora, kuko aribo babazwa umusaruro umunsi ku wundi, aribo abatoza muri rusange. Nayo makuru ari mu ikipe ya Manchester United ikomeje gushakisha rutahizamu Harry Maguire wari wavuze ko atajyanye n'abandi, yamaze kuba nawe yitegura agiye gusanga abandi mu gihugu cya Amerika. Yaragize ikibazo kijyanye n'ibya famiye ariko arahari. Harry Maguire ni umukinnyi w'ikipe ya Manchester United, we nta n'ikibazo afitanye n'umutoza, nawe araza gufata rutemikere yerekeza mu gihugu cya Amerika. Manchester United aho igiye gukomereza kuri season ye. Real Madrid ikomeje gushakira umukiriya wo bita Rodrigo Gaos. Uyu nguyu akaba umutoza yamaze kuba amubwira ko umwanya we udahagije mu ikipe ya Real Madrid, kandi umukinnyi ashaka kubona umwanya kugira ngo azarebe ko yabona umwanya muri La Seleção mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi. Mbibutse ko ni Brazil itozwa n'umutoza Carlo Ancelotti n'umuntu utaramuhaga umwanya, bivuze ngo abaye adakina ntabwo yahabwa umwanya. Kandi kuri nimero 9 hari amahirwe yuko umukinnyi wese waba uhakina w'umunyabrazil yazabona amahirwe agakina iki gikombe, dore ko atari batazamu benshi ba nimero 9 ikipe y'igihugu ya Brazil ifite. Uwo bafite ni Gabriel Jesus uri kuri bench Arsenal, bamaze kuba banazana umukinnyi ugiye no kuba amubanzanyamo akaba nk'umukinnyi wa gatatu. Undi nuwo bita Endrick, nawe n'umukinnyi udakina muri Real Madrid, n'undi uri mu ikipe ya Tottenham Hotspur, nawe akaba atabona Richardson, utabona umwanya uhagije, nubwo ubona nawe n'umukinnyi utarakumvika ku buryo bavuga ngo ni umukinnyi bidasubirwaho ubanzamo mu ikipe y'igihugu. Ibyo tubivuyeho kuri ikipe ya Real Madrid, irashaka no kuba Lorente imusohora mu ikipe ya Real Madrid, akaba akomeje kwifuzwa cyane n'ikipe ya Real Betis, nayo imukeneye kugira ngo irebe ko yazamukoresha mu gihe kiri imbere. Umutoza wo bita Emmanuel Pellegrini wari yanageze kuri finale ya Conference League agatsindwa n'ikipe ya Chelsea. Naho mu ikipe ya FC Barcelona ku munsi w'ejo, Joan Laporta afatanyije na Directeur Deco berekanaga nimero 14 mushya wabo. Uyu nta wundi bamwita Marcus Rashford, nimero 14 anayivugaho ibisobanuro bye, avuga ko yayifashe ko yakuze ari umwana, kuva ari umwana akunda bita Thierry Henry wanayambaye muri ikipe ya FC Barcelona akagira ibyo akoramo, akaba Titi Drondre ari nabyo yamenyekanyeho kuri nimero 14, atsinda ibitego byinshi bitandukanye, speed nyinshi, amaprofonderi, umwe mu bakinnyi beza b'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa ndetse n'amakipe yaciyemo atandukanye arimo Arsenal ndetse n'ikipe ya FC Barcelona yagiye agiramo ibihe byiza bitandukanye. Marcus Rashford rero akaba yarahawe nimero 14, intizanyo y'umwaka umwe kuri miliyoni 30 z'amayero
ikipe izishyura mu ikipe ya Manchester United mu gihe cyose yabishimye umusaruro we, miliyoni 5 igihe cyose yabidashimye umusaruro we ikamusubiza mu gihugu cy'Ubwongereza. N'umukinnyi wemeye kugabanya umushahara ava kuri miliyoni 16 afata miliyoni 14 mu gihe cy'umwaka. Numwe mu bakinnyi bifuzaga kwerekeza mu ikipe ya FC Barcelona, akaba yamaze kuba anabigeraho. Akaba ari umukinnyi mushya yanatangiye imyitozo na bagenzi be mu ikipe ya FC Barcelona. Akaba ari makuru ari kuvugamo mu ikipe ya FC Barcelona, akaba nibyo biri ku isoko ry'igura n'igurisha. Icyo dutegereje no kureba iyi muvoma igiye kubaho, cyane cyane itejwe n'uwo bita Alexander Isak, amaze kubasaba ko yakora transfer imusohora mu ikipe ya Newcastle United. Dutegereje kureba ikipe iri buze kumwigondera, kuko nubwo yasohoka ni umwe mu bakinnyi bahenze. Newcastle yatangaje ko atagurishwa, ariko ni ikipe ya Newcastle izakina imikino ya Champions League, kandi bibutse ko ifitwe n'umuherwe b'abanya Saudi Arabia bayoboye icyo twakwita nka RDB wabo. Ni abantu badakangwa ku kijyanye n'amafaranga n'icyo ari cyo cyose. Ni umukinnyi wo gutuza akareba akaganira n'ikipe ya Newcastle, ariko ikipe ya Newcastle bashatse guhangana nabo. Ikipe ya Newcastle niyo yamutsinze ko ifite amasezerano yiwe, bafitanye amasezerano kujya 2028 byo gutega amaso tukareba. Transfer ziraryoshye, amakipe yo muri Premier League by'umwihariko akomeje kugura abakinnyi benshi batandukanye, amakipe atandukanye ari kugenda yiyubaka. Tuza tureba breaking news n'amakuru agezweho na zimwe mu nkuru zikomeye. Bibutse ko Victor Gyökeres mu masaha makeya ari buze kuba amaze gukora medical test, weekend akazaba yamaze kuba aba umukinnyi w'ikipe ya Arsenal. Umwe mu bakinnyi dutegereje kureba, rutahizamu mwiza, kimwe byari bitegereje ku bakunzi umupira w'amaguru ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Arsenal. Yagiye igwa mu rugo, munsi y'urugo inshuro nyinshi kubera kubura rutahizamu ukora ikinyuranyo muri Premier League kugira ngo irebe ko yatwara igikombe. Mukomeze kugira ibihe byiza, amahoro y'Imana abane namwe. Hasta la vista, shalom shalom.